Bhí rialachtaigh tailig le feiscin de Barton Croke ar an Saharns de bhí le cenis single le rud lábha. Seo tuairis go bhí hála Drusláin ar lá Harbh spéisiúil. Le Katrina Casey ó Chorcaigh cáil Hannah Jean Crave, bhí Molly Dag ó Chail Dara le Híomh McCarthy ó Níor Bhí chun fécint cé a chasach leis an gorcaíoch sa cluiche cenis. Bútóir sa grád idir bheannach an nora, bhí é seo an chéad leachréibhs na seintre ag Molly Dag agus í ag immert go maith an tús. Bhí an caibhlann seo anna chorram agus Aoife McCarthy dre fór Robbie Leach na bhar go láidir san omíocht. Díag ar níag fuair Molly Dag cena síochtar an gluthe agus tharn si an tosaigh. Ba léir go raibh anna chaidán imirthe ag an ógánach seo agus críochnig sí an cluiche go láidir le bua fithe héin a gcuineadh de. Thosaigh Aoife McCarthy ar bua maithicéir Aisling O'Keefe's na bousaí cethir cenis níos fearr in san tarna cluiche. Ach bhí Molly Dag lán de bhuinín agus iad corram a ríist. Búntaach an scill agus lús ag Molly agus fuair sí smachtar an gluthe ríist. Ní raibh deis ag Aoife teachta seach sa cluiche agus bhuaigh ban Chail Dara le cáilú dá céad craobh seintir gona Katrina Casey ar an scór fithe héin i gine dóiú. Le Aoife McCarthy imimehasan gomórtas, bhí Drahar agus Champagne Ratha Robbie McCarthy le Martin Mulcairns i leachréibh na bhar. Thosaigh Mulcairns fear na Gaillimhe tá lonnaithe in Texas níos fearr in san cluiche. Agus bhí sé gafa 7 buinte chun tosaigh sa le raimsigh McCarthy scór be. Ach nuair thóg sé bhadar McCarthy an son cuasaí a chothar mú. Bhí an slua a buint ard hangabh an caibhlant idir bhirt imirthóirt in chéad scoth. Tharraing Robbie McCarthy corram a ríist agus an son chúise chun tosaigh. Bhí an Champagne Ratha ag immert tharbáir inis agus tá spántas líród lábha den scoth le feisce dúig. Aingeong iartí Maithe Mulcairns bhuaigh Robbie an chéad cluiche fithe héin i gcuineadh cúide. Ba rá do Mulcairns an tarna cluiche thart leis an son, ach bhí McCarthy istigh leis féin agus ag immert tharbáir. Tháinig fios ar immert Martin agus bhí Lochlann na Gaillimhe sásta chuid scill na dheiscint inis, chunig idir ard caibhlant atra agus Martin lena caim cín chun tosaigh. Ach dír nuair bhíon chumar scéil go múthach sé, tháinig Robbie McCarthy ar neis sa cluiche. Ach Camád Mulcairns a bhisneach agus bhuaigh sé fithe héin a gcuineadh cúideag agus cluiche eile ag tastáil chun iad a scarún tuna chéad. Níor thug Robbie McCarthy seans na ngrástáfach do Mulcairns in san cluiche sin. Ní raibh an Champagne Ratha chun a head le hartú i go héasca agus é gafa tríd go compórdeach go dtí an craobh. A héindeag i gcuine a dó a chríoting an cluiche sin. Díreach ar nós Mainter McCarthy, bhí duine de lucht Mulcairns fós ann le deis dul Jean Crave agus Drahar le Martin Diarmid in san leachréibh eile. Os a chóir bhí fear nua ó sligach Cormac Finn. Bhín cluiche seo anna chorramón tús le taspántas Molly Road lábha ón mert chunachtach seo. Ach thóg Diarmid Mulcairns smachtar chóirsaí an son agus an cosúlach déir go múthach sé go héasca. Ach Spáin Cormac Finn ar bhútóir in na mionóir go raibh sé lán ábalta don cluiche agus tháinig sé ar neis go más an imiid. Ach Camád Diarmid cena síocht ar deire agus bhú sé an chéad cluiche fithe héin a gcuineadh cúide. Bhí an tarna cluiche anna chorm a ríist agus an bhirt imirthóir seo ag imirtar ard chaidán. Ach a ríist bhí é Mulcairns bhí a teachtasteach níos fearr san imirt agus smachta go ar fórsaí. Chintig fear na Gaillimhe áit sa cluiche ceannis le Robbie McCarthy a bhuaigh ar a Drahar sa leachréibh eile. Críocann sé fithe héin a gcuine a né. Ach ní léon ceist nach go mbeidh todhchaí maith ag Finn sa cluiche amach an sa.